Wala ba yan? Wala, worry ako. Ay nakalabay sa natang drama sinuuna na Mission Impossible Dig-On. Kindig-on. Paingitat na yung tanan mga kasangkayan, adin sa pangabahin hanaton susumaton. Mission. Konsumisyon. Inaction. Ang naglabay, gindiguna ni Agent Lloyd Mongol nga upod nira an alien nga naghangyo ni nga makigbalikira. Lloyd Mongol nga upod mission. Konsumisyon. Inaction. Konsumisyon. Ang naglabay, konsumisyon. Konsumisyon. Inaction. Ang naglabay, gindigo ni Agent Lloyd Mongol nga upod nira ang alien nga naghangong nga maibalik kira ha-era spaceship para makabalik ka era planeta. Pero diri ini gintutuod hanap isala ng FP nga amon nagtagwa ni spaceship hantag iba nga planeta. Nauurok nila naton bida kay bisan na nihim pakigimang raw diri gintutuod nga alien aniya kaupod nga sumunod lahalawas ang tawo. Tugtog mabot si Captain Kapay-Kapay urelot tutuod nga may alien. Salit ang siste naging buwaon na naton bida. Dungan han pag-witness hanusa nga naging kaupod nira hakampo nga waray daw alien. Dinen sumpay hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Tinuod ito! Waray alien! Buwaw nito kay Agent Mongol! Oh, ikaw? Oo, ako Agent Mongol! Ang iyo nakaupo ni Agent Matulis kanina! Nakilala ka gud ngayon. Sir. Oh, ano na good? Inin, extra light ito niya. Hindi ka drama tapos witness ka pagod. Karasa mo kung pag Sakto na tiloon. agent mo gud. Puro lang ito kapalpakan. Diri ka na matuod-tuod. Eh, nagbubuwa ba ako sir kapay-kapay nga may da alien? Kaya nung nga sugad ka man ito kung makasiplat hakon. Bagat kutsilyo nga matarom. Wow! Nangangalimot ka na ba, Captain Gonzalo? Kapay-kapay, sir. Ikaw pa nga ni naghatag ini nga mission, tapos master ka am nga may datag ibang planeta nga nagyataw-yatawaton dapit. Yung karawat namon ni Agent Matulis, ini nga mission. Pero kaya nga master ka nga, waray alien, ha, sir? Tungod nga ini nga mission konsumisyon la, Agent Mongol. Ah, ano nga konsumisyon na, sir? Nakaistorya ko pa nga niyan alien. Oh, wait man niya babae. Hiya man ang kaupod namon kanina didahan. Sumulod ang lawas ang alien na iya, di ba? Di ba? Uy, babae. Ganun ako. Di ba? Di ba nasa kayo mo nga sumulod ang halawas? Waray alien! Ano na tabuhay mo? Nabayaran ka din sa lapi. Ano ka sa labi? Hinuit mahatag ha ako ni Sige na, labi. makakagawas ka na din. Sakto na ito nga imo pamatuod akon. Kadto na, gawas na. Oh, sige sir, salamat. Baka din ako sir. Ay, sir, tura ka na, sir. Ato ka babae, ato, nagbubuhan to. May na talaga alien, sir, nga nakaistorya ko Agent ini, Mongol sir. ay napagbalik ka pa naton ginistoryahan. Ginsumatan ako ang nga tanan ni Corporal Jenny Saavedra. Salit ikaw Mongol, nagdesisyon ako nga laniton ka na ha serbisyo. Sir, nakakapira mo klala nita serbisyo. Nakaduwa mo na ito liwat Pahuway lang na iyakan. Agent Mongol. Tatawagon ko na lang ikaw kung gusto ko na nga bumalik ka sa serbisyo. As of now, laylo laanay. Oh, sir? Sir, makay ka, sir! Kasi ni sir kinalakat. Di na pa kinatapos mag-istorya. Tinood niya ba yung alien? Buha na ito ka babae, sir! Aroy, yatis manining nga sir kapay-kapay. Bitter good. Diri better, nga bagat peanut better. Huh! Uy, bakit dirak nakakatuod? Ako, Agent Mongol, mawawara yung trabaho? Oh my gulay! Dahil nagudlala na itong quizer kapay-kapay. Magdadali ako!
Ano? Okay na ba ito, ha? Ay, ayos na ini, ma'am. Uy, salamat ini nga sa lampi, ma'am, ha? Ini, ma'am, okay ba na akong arte? Diri ba latado nga scripted? Ay, dire. Panfama sa ito mo acting. Napatuon mo, Kapitan Kapatay, Kapatay. Patay yung kimantas tubaw yan, ala. Alam, nagtawag Kapatay. Kapay ka ha. Ting kapatay-patay. Wala tagyan ka nit kapatay-patay. Mapirma ko din yan. Oo, sige. Mapirma lang yan. Oo. Ano na, 200? Sige, pero mali, inalaan na guys. Ano yung 15 dyan, ha? Okay ka na, sige niyan ako magpapera, Kapatay-patay. Kaya nung ay, what a feel. Napatuon mo, panfama sa ito mo acting. Napatuon mo, Kapitan Kapatay, kapay, nga waray alien. Amo ba? Ma'am, baga nakukonsensya man ako. Nagbuwa ako kan Agent Mongol. Ahay, pasag nila ito. Ay, diri ka na makakakarawat siya na kung diri ka magbubuwa. Amo lagi liwat, ma'am. Sige, ma'am. Salamat ini. Ay, Makadi ako, ma'am. Aday. Hinubanto ni mo ngaran? Luningning, ma'am. Hoy, luningding. Ayaw ko pagsubat. Gimbayaran ko lang ikaw para magbuwa. Ay, oo, ma'am. Pero may pakianal ako, ma'am, ha? Kaya naman nga nagbuwa kita, nga wari alien. Pero ang tinuod, may naman balitaw alien. Ay, kay maram ka ba? Gakon magbuwa kita. Diri kita tatagan hinaward. Diri tatagan. Ano? Diri tatagan hin award. Ang magbuwa. Ay, kay maram ka ba? Kung magbuwa kita, diri kita tatagan hinaward. Diri Ano? tatagan. Amo lang. Wala kita. Okay. May kita, amo nga. Ay, kay maram ka ba? Kung magbuwa, diri ka tataganin award itong presidente, Agent Mongol, Han Bravo Company. Pero kung nagsumat kita nga by the alien, ngan nakasangkay pagod naton, ay, Sangkay niya. again, nga nasangkay pagod niya. Pero kung nagsumat kita nga by the alien, ay, sus, nawara ako. Ay na to, sorry. Nasangkay ko Agent, niya ini pero sigurado kung mo. nagsumat, sige. Pero kung nagsumat kita nga by the alien, gada sangkay pagod ni Kapay-Kapay. Ah! Libugol niya. Amo na to, ano na siya, Kita. maaram ka ba nga kung magbuwa kita? Amo na niya, diri tatagan ni award. Pero diri kita ako magbuwa. Magbuwa kita. Magbuwag kita, diri tatagan. Imong gulang din sa Amo na nga, amo na ito, Joyce, kasi Magbuwag kita, diri tatagan ng reward today, ano? Oo. amo na ito. Pero Kailan magbuwa? Agent Mong, diri ka tataganin award itong presidente. Taganin award itong presidente. Agent Mongol, Han Bravo Company. Pero kung magsumat kita nga by the alien, nga nasangkay pagodin niya, ay so sigurado nga may the reward, nga award, Agent Mongol. Reward? Ngan award? Ano ito ya, ma'am? Magkilala ka bugos sa kalibutan, makikilala talaga yung bugos sa kalibutan ngayon ni Agent Mongol. May dako pa niya nga salapi nga makakarawat. Ha? Ano? Sir! Ay! Sir, ayaw ko na ko paglanita trabaho, sir. Mahal ko trabaho, sir. Promise, sir. Kaya bisag kunwari ko yung parasahe. Masugot kayo mo, sir. Bis kunwari service. Bis kunwari armas. Masulong ako, sir.
Diri mo lang ako, sir, tanggalon, sir. Ano ka ba, Monggol? Mahilig ka talaga, hindi redundant. Balik-balik nga pakiana, balik-balik nga pulong. Sir, bawian din payag, sir. Diri pa ako tanggal, sir, trabaho, sir. Sir, Ngayates ka bawian, na, sir. Monggol. Bawian. Ayaw pagkatutin akong saruwan. Bawian. Ano ba, mahuhubuan Ayaw ako. pagtanggal, sir. Ayaw. Hala, nahubuan ako nga lurong ka. Monggol, buhit akong saruwan. Hiyay, akong saruwan. Ito, sir. Alien. Ops! Standby lang. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Yates ka, Monggol ka. Marurubat sir. Ito na akong saruwan. Ay, nga sorry, Monggol sir, ka. sir. Sinvergüenza. Direk, paano, sir? Nadulat ka kauriton ha imo nga Monggol. Ayaw gan, ka. sir. Dahang yung malaki din mo. Laniton, sir. Pagkat ko opisina ko ato nimo katapusan nga sweldo. Di na ka na nga voice. Sir! Medalya, sir! Adem bursa dilya, sir! Balik ka din, sir! Ganyaknan ko na himonggol. Ganlanit ko na hiya ha serbisyo. Ay, salamat kap. Kapay-kapay. Sir. Antes ka umuli. Meron ko yung hahatagay. Ano man ito, korporal sa abidra? Ada sobre. Panload ito, ha? Ito, kwarta. Panload ito. Ano? Sir, tinungod ba na ako nabatian, tika nga imo? Nga waray na agent Monggol? Ginpalay lumulaan niya trabaho? Pero kayo, sir, waray man ni agent Monggol Gensisirin sa'yo. ko na ikaw, agent Matulis. Tikang niya na. Diri na hiya agent. Puro lait hiya kapalpakan. Sir, di na ko nato nga kapalpakan lat na ihimo ni agent Monggol, sir. Maupahiloy nga Agent nagtatrabaho. Matulis, nagdesisyon na ako ngan waray ka na mahihimo. Ginsigan ko himong goal nga maglaylulaan na hiya. Ngan ako na liot rong igpapatawag kung okay na it nga tanan. Kay ano, sir? May da ba nagpapaluyuhin ni nga tanan kap Anot bot mo igpasabot. Tiri ba daw la may da tao nga nagpapaluyuhin ni sir? Kapay-kapay? Agent Matulis? Ay, ay, kasyo ko ini, sir, kapay-kapay. Ano, sumunod ay utok nga. Ito di utok nga bagat putok bulinaw. Digdaman lak nga ginsiya ka trabaho. Ay, ano daw naksala. Amula to naksala. Yung hindi ko nga may ilyon. Tapos sira, masering, waray. Tapos masering ako, mayda. Bumatunlot ito nga, nangangapayan nawong ngisar kapay-kapay. Mayda! Ay, kalahin na itong opisyal. Tignak niya gintanggal ang serbisyo. Orin lang anak niya, baga pamati. Kamatok-tok. Oh. Alin ang imo order na bula? Dera kito niya buray. Hindi ka? Ako na lang. Buha. Baya sir ha? Hindi ako na lang. Total, bayad naman ini. Ibalait ak.
Diri ko gusto luto ulit munay. Gusto, sir, ha? Pakali nga bayit ka. Kalutalo ko nitak munay. Ang gusto ko, mahal, sana'y laging lasing tayo. Lasing tayo. Lumayo sa tukso. Ay, daw lang ako. Kaya nga waray ko man upod. Nag-uusahan na ako. Ay, naku, makad. Ni Agent Alex Matulis. Ay, dulaya. Lex. Ay, ka, Lex. Lloyd. Ay, nubla nga yan. Kauna ko, tinuod na, nakita kay Lloyd nga nakaturog daw ang kalsada, naglalalaway. Ay, kumusta na daw, Leia? Kaya nung oras na niya magpakita akon. Natuyo ba Lloyd na akon? Ay, di ko na kumaaram kung anong sala ni Lloyd. Ang siring na ako ni Captain Kapay-Kapay nga nasinaya. Tungod nga nagbuhay Lloyd ha mga sundalo. Ipapatuod niya nga may da alien. May da ba ito alien? Pero wala ko manakit ang... Ay, ambot ba? Di na ko maaram kung may dala tao nga nagpapaluhin niya. Pero ano yung nagod? Kung ni Lloyd nagdidigon nga may da alien. Kay anong waray man igpatawag ni Captain Kapay-Kapay antes patanggalon ni Lloyd. Hini nga sitwasyon. Sigurado ko na may dagod na sisina kan Lloyd. May dagod. Come in. Abaritong portahan. Sulod, sulod. Hello? Ay, carry on. Kumusta ka na? Mo pa kay pumos siya na kakon opisina. Ay, di ako para mangisay kung gintuman mo ba na kung hangiway mo korporal sa Vedra. My last cousin. Ay, oo. Gituban ko. Kay kung diri ko lang ikaw last kasi. Diri ko bubuhatan na mo gusto nga ipatanggal na serbisyo. Hey, Agent Mongol, Bert Maganto! Bert Maganto, ananay kausan ni Lloyd Mongol sa trabaho. Last cousin ni Corporal Jenny sa Abidran rason kung kaya nung nagintanggal Agent Mongol sa serbisyo. Ano man itong sunod nga mahitatabo. Mga kasanggayang padayon kita pagalin susunod ang karabahin hanaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action.
Kita kayong tanan mga kasangkayan, adun sa pangabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Napatuod ko di Captain Kapay-Kapay, han witness nga waray alien nga himuhimula ni Agent Mongol. Dili maraman naton bida, o sa ini nga pagsabutayan iya kapas como Agent ha PNP. Waray sumatang kamatuoran bahin ng alien ni Corporal Jenny Saavedra. Salit dorang panginyo pa naton bida nga diriya si ako na trabaho. Natabugod ang angay matabo, salit hadto nga gabi, naghinubog natong bida. Hi Captain Kapay-Kapay, igin sumatkan Agent Alex Matulis, bahinhan na hitabo kan Mongol, iging kabido ini, handaraga. Balikan Corporal Jenny Saavedra umabot aniya last cousin nga Hebert Maganto. Ngan, ginsayod bahinhan natabo kan Lloyd Mongol. Dinis sumpayanta anaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Ay, kung diri ko la ikaw last cousin. Diri ko bubuhato na di mo gusto nga ipatanggal ang serbisyo ni Agent Mongol, Bert Maganto. Salamat tayo mo last cousin ha. Ay, maaram ka. Ako last cousin. Diri ko man ikaw Ako first nito day, cousin. ako. Yan. Ako. Ay, ano ba yan? Akong kagibutan ng paniyambuing kung tawaran. Maram. Salamat tayo mo last cousin. Salamat tayo mo last cousin ha. Arang ka akong last cousin. Dili ko man ikaw first ng second cousin, kundi last cousin ko na ikaw, Corporal Jenny Saavedra. Ay, ano ito, last cousin Maganto? Ang ilang matabo ito kantukmol na Mongol. Tungod kay diri ko good nakakalimtanan niya gimbuhat ako. Ay, nakabulos ka na. Pero ano ba gibuhat na Mongol ay mo? Damo. Hanitun mga ulat hakon lawas nga haros pa ako mamatay hadto nga natabuha amon away. Abot kong ira-back up salit na perda na among grupo. Salit yan na. Parehas na kami nga sibilyan, patas na kami. Ay, basta ikaw. Kung ano ba dito ni mo hangiw akon, bubuligan ko ikaw. Bisa na pa ka problema. Andam ko ikaw buligan. Oh, sige, patol. May na pa usa ko nga hangihay mo. May na pa. Sige. Sumati ako. Ano? Hasta nga dayon na. Diri pagod na ora ako ni Lloyd Mongol. Labi na ito nga panginyupo ako niya diri ko daw hiya pag lanito na serbisyo. Kanabalo sa kinsugad ko ito Mongol. Bagan na ko konsensya na lugod kini. Ambot ba nga madiliman la ako tumuod kan Corporal Saavedra. Bagat na hypnotize ak niya. Baga kinabudol-budol. Sugarado kadali ni Jason nga si ako ni Mongol. Pero sige lang. May damanot ebidensya kan Mongol nga diri kaya niya katrabaho. Una mahilig mag-TikTok. Nagpa-interview ha TV. Ngan, an iya pagbuha ato bangin ni Iping nga may alien. Adto nga isyo ang pagdaga-alien. Himo-himo la adto. Waray hadto ka matuuran. Waray alien.
Ayaw! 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 Inog lang ngayon. Ano ba ito? Bagan tinuod? Kaistorya ko daw ang alien? Nakita ko daw irang nga malipayon. Hayirap pag-uli nga to. Hayirap lanita. Ay. Uy, hala. Ando? Ay, ba? Ano ko karsada? Hindi ako maturugan. Hop! Hiyay! Di na ako tungan nagtitipa ka naman. Patok daw ako. Woo! Woo! Atis daw ini. Abot ngayon akong karsada ko maturog. Ilagi ang pagudakin auto. Mo pa'y nala. Nakalikay ako. Naubog nga nagkagabi. Upay nila nga warak tudulan mga naaging auto. Di nakakarsada. Uy. Bakit hindi tinawaan? May kato daw ko na ako. Ay. Hindi ko nalang tiragagaran. Ay, mapayra na lang din magbabaktas ako. Pagandiri. Hindi ko lagip nakakarawat nga warak ko na trabaho. Namimiss ko rin trabaho. Hindi nila trabaho. Pati na Miss Alex Matulis. Ay, Lex. Tawag na. Yan mo diri ka man natawag. Babatunon ko na yun ikaw. Aw. Kaya waray ko ngayon cellphone. Ano man niya makatawag. Kay nahudag ngayon na nag-cellphone. Ay, para mo lang itong kasala. Tatanggalon dahil ako. Malipong gulit utok. Kinigakaptin kapay-kapay. Waray na ko nakmapreso nga. Damo napatay na pero di nakmiss yun. Naamon nung katuan ni Alex. Aros maubusan ka away yung pagpatay. Waray ko may nakarawat nga mo. Pero ini, chismis ko no nga. May na alien. Tanggal lugod ako. Yan na tungak na babahuan. Anay, maginawa ko tro. Dire urusahon. Kay magsapit man latak babangan irong. Pagiginawa ko, nakakabawa ko. Itak irong. Uy, pinagtawag ka akon. Hino ka? Hindi nga na yun! Oh. Uy. Kilala mo pa ba ako, ha? Anay. Bombay ka ba? Nanunukot ka na ba ni pautang? Buwas na la! Kita ko ang kilalain mo pa ay... Anay. Daop daw ka di. Ayaw daw di na hawa si Rom para makilalan ko ikaw. Ito, kita ako. Kilala mo na ba ako? Anay. Hino ka ba ito, ha? Pes. Papanumabambambambam. Nagbabangin tuloy. Hino ka ba ito? Hino ka ba ito, ha? Pes. Papapanumdumong ko ikaw, ari? Agoy! Agoy na naman sa kayo mo! Hindi ka na kilala ako, naani pa! Ano? Nakilala ka na ako, ha? Baton! Your Pedro! Ikaw ini! Piditing mata! Ako ini, Bert Maganto! Ikaw! Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Bert! Atawa? Bert Maganto! Ang dati kong officer ng Bravo Company! Oo, ako. Kumusta ka na, Doy? Di Doy. Imuging black ka yan. Okay lang, Ala. masaya pa rin. Maram na ko nga wari ka na Bravo Company. Wari sa kita, nakabulos na ko. Ano nga nakabulos ka na? Ha? Tungod itim kahambog tokmol,
ang ilang mawara ka bravo company. Ambog ka, Monggol. Oh, Nakilala ka paliwata ako, Tukmol! Anton Yuk! Wow! Huh? Malamrag pati mata! Malamrag pati pag kita. Kundi ba, nahihimo ko nga, laro. Okay na good. Ano tiyo-tuyo hakon, ha? Wow. Ha? Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan talaga. Pwes, pag ready na, kay sigurado nga mag-memorize ka. Magmumudyol kita. Ano memorize? Magmumudyol kita. Uy, ano tiyo bubuhaton ako, ha? Sir, dali. Ano yan? Ano yan? Nadismayo ya. Sige na, sir. Ikakain tayo, sir. Ay, dalig sulod diya sa ako. Iksulod. Ikakain tayo niya, sir. Ha, sir? Basta iksulod lahas ako. Oo. Ngan aton dadadun ha aton kakantuan. Dali na. Mga kausa, kita ko nito na akong dara, adas ako bitong sako. Ano atong target nga tao? Adi aton niya. Agent Tokmol. Agent Tokmol, adi. Sige, bitay samtang ada pa sulod itong sako. Yan katapos may bitay, kastigohan niyo. Sige, kastigo niyo yung Monggol. Kastigohan! Salute, sir! Salute, sir! Kaya yun, Agent Matulis, sit down. Good morning. Okay, pamati. Dito ni mong mission pa rin o sa kasimana. May grupo nga tinatawag nga Bangko Gang. Ang target nila puro mga bangko. Ini nga gang, puro ini nga taga din nila haton. Nganda mo na nga bangko nila ginsudlan. Amin tot imo mission, an tumbahon hira patag usa. Yes, sir. Amin iton ira mayor. Hinumin to nga era mayor. Kaya nga diri ko nakikita iya postura. Ano yun nga bangko gang? May na ba tao nga nagkakaputi ni? Diri pa ako tukib pero importante yan na mapugnan mo ini hira. Anon ko mamapudgan ko hira, sir? Di man ako nakilala era, Ada kay sir. pupugan mo hira, magbabantay ka ha mga bangko. Basta kay mga bangko tira-tirada hini. Ang mga bangko may da mga warning device na ginhimo para diri kay hahaaton. Aw diri ito nga ni haaton. Ngan makikitaan ko na ito ni location. Ikaw pinaagi ha radyo, tatawagan ka para mag-rescue ha lugar. Oh, ano nga bagat masalubong ka man. Bagan may da ka man giniiliw. Giniilo ko Lloyd, Captain. Alex, ayaw pag-iliw hadto nga hunghang. May salad to ha akon. Ito na natim trabaho, ngan ayaw pagtagi ako yung problema. Oo, Captain, kapay-kapay, sir. Sige, ada habagan niya tanan nga imo armas nga paggagamiton. May ATM card, may kwarta paret personal mo nga paggamit. Okay ba, Agent Matulis? Oo, Captain. Ay, Sean, bibilngon ko'y Lloyd. Kinahanglan magkita kami ngan magka-istorya. Sakto na. Ayaw niyo pagpataya. Mapupulisan pati ang Tokmol. Sige. Balbaray ito higot. Nga siya sa ako. Sir. Sigurado. Potosin labag itong lawas ini nga Tokmol. Rene mo garba. May patay na ito.
Kinanglan dire pa yung mamatay, sir. Ang ilang nga buhay pa ya. Tungod kay. Magagamit nato ni Agent Lloyd Monggol ito na aton mga operasyon, sir. Di ba? Correct. Gagamitan natin niya atong operasyon. Oh, sige na, sige na. Ikaw siya sa ako. Okay, sir. Sige na. Ito na, sir. Nakawas na iya. Ito na, sir. Oh, nagkakariguhit iya kalugaringon. Dugo, sir. Anton Yu. Da, magandiri na ginawa ang tukmol. Patay na siguro. Oh, oh, patay na, hey. Monggol? Tunog, one, gen. Patay na ba, Agent Monggol? Hasibo? May hasibo? Hindi mo alam yun. Ako na ito ang chani. Patay na ba si Agent Lloyd Monggol? Halay niya bahin, magkita pa bira Lloyd Monggol ng Agent Matulis. Mga kasangkayan, padang kita pagalin susunod ang karabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Paingatak na yung tanan mga kasangkayan, adin sa pangabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Ang nagabay, mag-last kasi niya ni Robert Magantongan Corporal Jenny Saavedra, may sabotahe nga natabo. Rason ni Agent Monggol, insi ako ni Captain Kapay-Kapay hatrabaho. Diri maaram ni Agent Matulis ini, pero diri... Kapay-Kapay. Monggol insi ako ni Captain Kapay-Kapay hatrabaho. Monggol insi ako ni Captain Kapay-Kapay hatrabaho. Diri maaram ni Agent Matulis ini, pero gimpagawas la nga rason ham pagbuwa nga may alien. Himonggol ging kastigo ni Robert Maganto ngan Anton Yu anira anay mga kaupo da Bravo Company. Samtang hi Agent Matulis ginhatag nga misyon tumbahon ang grupo han Bangko Gang. Balik na Maganto ngan Yu mahuman kastigo na natong bida igin gawas ini hasako. Ano? Igin gawas ini hasako. Mahuman kastigo na natong bida igin mahuman kastigo na natong bida igin gawas ini hasako. Dinan sumpay hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action. Baga hindi rin naman na ginawa ito, Paul. Patay na siguro. Ha? Ha? Patay na siguro ito. Patay na ba yung Monggol? Dapat dugot daw. Sige daw, imulsin niyo kung buhay pa ito katukmol. Sir. Imulsin. Okay. Wait, baga napari tayo tukmol, sir. Kano ko nito atong plano para ay tuloy-tuloy ang atong operasyon, sir. Buhay pa ba? Ay, buhay pa, sir. Buhay pa. Ay. Pwede lang ang buhay pa. At mo pa nga niya ito ni Higin Munggo. Tungkol nga waray ulang, ito natin operasyon ha mga bangko. Ayaw na natin kagiusan habang ko. Okay.
na. Hinon. Ikaw. Salute. Carry on. Dayon. Agent Alex Batulis. Lingkod, Agent Matulis. Di rin ako magliliko-liko pa. Usa nito na akong tuyo, corporal. Gusto ko lang mabaruan kung anong natabo matapos ka mo bimisita ni Agent Monggol ay opisina. Hain ni Agent Monggol. Ano natabo iya? Ano na, kulang niya kan. Ano? Kuman paglading po sila ka. Kaya ano nga, bumisita ka man ako naman. Hay na kung page. Hi, Ladi. Page, di ba page to, di man? Waray Lingkod. Wala pa, Ladi. Lingkod! Page 2. Awa na to. Lingkod. Lingkod pala kita, wala pala. Lingkod, Wala man, Agent Ladi. Matulis. Hi, Ladi. May ladi sa imo. Eh daw. Nadira mo, niya. Dili na mo page Oh. 2 pala. Sige. Lingkod, Agent. Di rin ako magliliko-liko pa. Usa nito na akong tuyo, corporal. Matapos ka mo bimisita ni Agent Monggol ay opisina. Hain ni Agent Monggol. Anong natabo iya? Keno nga ako man ito ni mo papakianhan, ha? Keno nga diri ka magpakianakan, Captain Kapay-Kapay. Ma'am, nagsumata ako ni Sir Kapay-Kapay. Siring niya, iya ginsiya katrabaho Agent Monggol. Tungod iya pagbuwa, haiyo nga waray alien. Haluyo nga gindidig-on ni Lloyd nga may da. Pero an kamutuuran, may da alien. Konti noon nga by the alien. Wala ka ba ebidensya, ha? Agent Matulis? Upod na mo ng alien, hankumanhi kami. Pero warin ako sumabutan iba nga, an iba pa. Matungon nga usapan mga ginsaniban han alien. Para makaistorya herahan ira mga karuyag sigmon. Sigurado ka ba ito ni mo gimpipinadya ka na? Matulis? Oo, sayod ako ito. Tungkol kay antes pa ako sa niban ng babae nga nagngangaran kan luningning. Amo hiya ang una nga ginsudlan han alien. Nga diri nakikitaan. Nga nakakaistorya namon adto nga. Ato namon ni Lloyd. Nagsumatira. Nga diri hira kaaway. Gusto lang nira umuli ha era planeta. Amo na era gusto. Tungod nga diri nira gustuhin gera. Naluluoy hira iton mga tao. Tungod kay kita daw nga mga tao, magraksot. Gin-i-insulto mo ba ako? Ay, diri ko ikaw giniinsulto. Basi ato niya ka ng alien. Nga ang mga tao magraksot, ma'am. Ngan may ebidensya ako ito. Hido? Ikaw, maraksot ka. Kung di rin mo gusto mawaraya ng trabaho, abre itong portahan para lumayas ka. Layas! Masabtan ko lang itong kamatuuran. Masabtan ka ano, ha? Ha? Waray batasan! Animal! Tono ito niya ipagyakan. Maganda kawas nga ako ang rason ng pagkatanggal ni Monggol. Ay, kay tinuod man liwat. Ako. Ano ba to? Ito tugod kan birth maganto nga akon the first kon the last cousin. Como bolos. Masih ka lang unta Diyos. Bulos! The first kon the last cousin. Como bolos niya kan agent Monggol. Hayok at la iya. Gawaray na hiya ha serbisyo. Yatis mo na itong opisyal. Kaunan niya nga di ra ko maaramhan na tabo. Di ako gimbubutang-butangan hinsayo Lloyd. Pero ang Lloyd liwat. Ang bot kung kay ano nga waray naman magpakita akon.
duha mo na ini nga pagbuog yung baso. Ayaw ka baraka. Babayaran ko ito. Iglis tala. May ko kwarta dide. Kade, tagi pa ako usa ka baso. Ore, tininga kahintang. Buisit. Ano na yung baso, ma'am? Hinsunod, buo nga man, ano yun? Bunga pa nga, bungon mo pa nga nito, ma'am. Ano na yung baso, ma'am? Ano na yung baso, ma'am? Hinsunod, buongon mo pa nga nito. Ma'am, Ano man kung buongon ko ini nga baso? Ha? Babayaran ko man ini, ha? Akuan, kung buongon mo na ito nga baso, hitsunod, itakigahatag diri na maburuong, kundi bakal na! Pare kulabot. Basta tagi akong baso. Now na! Ay, hagi! Ano ba ini nga mga customer? Hagab eh. Anong bisita nga lalaki din hiliwat? Ay, naghubog. Bisla anong pipinan Hinawyawon? Ano, amo pati mo karon sigon? Oo, istorya ka. Naghubog. Bisla anong ginihinaw-yawon? Customer niyo nga lalaki? Ano man niya gininawyawon ko no, aber? Akuan, nagdrama pagod ang angab. Ngalong niya. Ay, ano na akong sala? Kaya nga iya man ako tanggal. Ano? Amo ito niya siring. Kung sugad, he-agent mong golad to. Hiyaad to! Oops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Kilala mo adto nga tao, ma'am? Ma'am? Oo. Sigurado ako nga hiyaad to. Kausa ko hiya. Pwede ba ako magpakiana kung ano't trabaho? Kaya kung kaupan mo adto nga nag-order ha akon hinbunay, tapos iya man lang nga ni ginhatag ha akon. Nga, nakita ko nga seryoso gud iya. Tapos, ay, nagtitinuod pagod. Anon iya postura? Bagat, bagan... Nahayungag nga daba? Amo ba? Matsuwa dito? Ano ini? Nahuyang. Hindi rin ako kulob na, kuyang. Postura. Bagat, Anon iya postura? bagan nahuyang nga dadaba. Nahuyang nga. Bakit daba? Hoy, pagtuway di nabayot ha. Kuan, gwapo iya. Tapos, dapat buhuhan iya irong. Ay, at taas iya. Ano pa? Ano pa iya nawong? Bagakan, Mr. Bean. Ay, tumpak! Iya na adto. Ay, makain ka. Bayad alay, antes ka lumakak. Ayaw ka baraka, babayaran ko ikaw. Oh. Well, salamat, the change. ma'am. Okay, balik-balik, ma'am, ha, din Amon Club. Ay, napasugad. Di kami masukot umistambay ni Lloyd.
Lolo, bibil nga Lloyd. Dili pa, hindi mo Bibil nga Lloyd. Bibil nga Lloyd. Oh, come on. Where are you na, Lloyd? Ay, kung ikaw bibil nga. Ano ba? Ano? Nagbibili ng matulis sa niya partner? Ay, oo. Maisog kibibiling kan aaloy Monggol. Pagkatagtatahapiya akon. Nagtataham ka no? Nagtatahapiya. Nga ako daw ang nagpatanggal kan Monggol. Oh, pero nga tumawa ka man lugod, ha? Natural malipain ako. Marang ka, lastkasin. Ay, dere pa. Kung mabaruan ni sexy matulis nga ako ang rason ng pagtalsika ni Monggol o pagkasiak ni Monggol, labi na nga mag-iinit ito. Ano? Oo, mag-iinit nga magahin. Dryer! Nananarhog bago niya akon. Ha? Gakon basabtan gani niya nga may kalibutan ba? Kalabutan na akon pagkalanit ni Monggol na trabaho. Ato, Deo Kabaraka, hapag kaya na adiha mi Monggol, gan kita-kita ko. Ba't maray nabot? Oy, kay ano man? Gin ano niya, patod? Ano ba? Gin ano niya? Ginsarudas ako, ngang ginmaltrato. Ano? Among gipalaman dyan, kumbaga, ginremedyo. Ay, ito na ako pakiana yan. Ano ba? Ano ito yung postura yan na? Buhi pa ba? Buhay pa, pero kita-kita ko, naduruhan. Maya pa ini diri makagmata. Aha? Oy, kay ano? Kaya niya ulo, amo na puruhan ang pagbatiron, hingkaw yan akong mga hako. Ayos ka, good. Dali, don't worry, be happy. Kay katapos manihinga operasyon ng mga bangko, igsusunod na mo nito nga matulis. Okay, sige. Daayon ako ito, nga ipoplano. Pero, ingat ka mo ito na yung operasyon, ha? Ayaw, good ka mo. Pagpaugo pa ako na, oras nga mabulilyaso ka mo nga mga bangugang. Waray problema. Basta ito na kung la haim, suporta hila kami ngan diri ka maano. Okay. Ngan hoy, baganto. Ato. Ayaw pagsumate ito nga Monggol. Nga last kasin mo ako. Okay? Okay! Kumusta na daw lahi agent Monggol? Waran ako mabarukon hain na hiya. Bagan na ko konsensa ko na ko nga akong gimbuhat. Bagan gusto ko pabalikon niya trabaho pero mas maupay nga tagang ko yan leksyon. Di ko gusto nga nangungon sa misyon ako doon nga tao. Nalalaki pa ko ito niya kapalpakan. Matulis. Babatanong ko. Agent Matulis? Hello ka? Oh, ano Agent Matulis? Ikaw ini? Yes, sir. Ako ini, Agent Matulis. Ikaw, sir. Ikaw ini? Ano ka? Nakainom? Mula. Ubog ako. Di rin nakainom. Nag-relax ako, anay, sir. Total, wala pa man atake itong mga bangko gang. Wala makita info kung may danap.
Pero so far so good, sir. Ano ka ba, Alex? Kaya nga nag-ininom ka man, ha? Makaka-apekto ito timo trabaho. Don't worry, be happy. Pahaliboy na ini kumbaga. Kaya nga tumawag ka man, kumusta na ton imo misyon? Adi si rin ko nag-relax lanay. Pero na akong tuyo good sir, ha imo gusto ko klarohon sir. Ano ko na rason nga gintanggal mo hi Agent Monggol at trabaho? Tungod la ba nga iya didigon nga may da alien, sir? Buwaon hiya, Agent Matulis. Waray alien. Kung sigong kulide ko, sir, nga may da alien, may da, sir! Man, Agent Matulis, para mapatuli Captain Kapay-Kapay, bainhan pagtaga alien. Mga kasangkayan, padang kita pagalin susunod ang karabahin hanaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action. Mapahingutak na ingatan mga kasangkayan, adin sa pangabahin hanaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action. Naduruhan ko ni Lloyd Monggol, hanig sulod sa sako ngan batiron hingkahoy, salita sa nga day na, waray babatian naton bida, nakigistorya, hira kan Bert Maganto ngan korporal sa Avedra, ngan ginhilumlaan nga tanan bahin kan Monggol, matapos bumisita hay Agent Matulis kan korporal, nga nanginginsayod ko nanon rason na ginsiya ka serbisyo naton bida. Waray na magkita hira Lloyd ngan Alex matapos nga mawaraan alien hadto ngay gayon. Salit na kay Agent Matulis utro nga nagpamatuod kan Captain Kapay-Kapay may alien nga bumisita haton planeta pero wara ini magpakita hakatawhan. Diyan sumpay hanaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action. Amo ito, sir. Tinuod kami na alien. Usa ko nga Waray magpapamatuod. na nakitaan mao nga alien, puro la horob-horob, mga tahap-tahap. Sir, Agent Monggol, yan naka-istorya to. Maaramiya. Kung anong panuyuan ng alien. Kaya kita to paghisgot, bahin ito nga alien kay namamahirayaw takbarahibo. Mabutit panahon. Alex. Sir, mabutit panahon. Oo, tinood ito. Tinuodan sila ni Lloyd na imo. Ngundiri untaya. Kaangay nga tanggalon na serbisyo. Uy. Maharam ako na ugop kala Agent Matulis kan Monggol. Pero diri laton rason para lang itong kuya serbisyo. Damon kapalpakan niya binuhat ni Monggol. Pero bisan kung sugadad to, diri pamantando ginwawaraya serbisyo. May panahon nga pawabalikon gihapon ni Monggol ay trabaho. Show ko ni Sir Kapay-Kapay. Naugup kan korporal. Kaya ano pa nga iraman gindidigon nga waray alien. Na kung susumahon, kami ni Lloyd ang kaatubang hadto. Kami testigos nga may da alien. Pero sige la, maabot itong panahon. Nga pamamatudan ko gihapon, iningatanan. Pero kinahanglan mabilan ko anay Lloyd. Hindi ako maaram kung hain niya. Ay, mas babay pa. Mamiling ako yung hotel nga makakaturugan din niya syudad. Hotel nga haraan niya bangko. Ang inamatake itong mga bangko gang. At least, makakag-responde dayon ako. Uy, may tumawag. Sir Kapay-Kapay. Nagalong tuyo niya. Kapiraw. Hello. Pamati Agent Matulis, may nakita communication ng mga bangko. May naka-gadget nga ma-alarm ha panahon nga tumunog itong alarm ti kang mismo bangko. Nga nila itong gadget makikitaan mo. Hay ng location, ang mga bangko nga may trouble o may trouble.
Pag ito tumunog, ayaw na paghulat nga maorhi ka. Signal ito nga may trouble. Nga posible ang grupo ito nga bangko gang para mangulimbathin mga salapi. Agent Matulis, ayaw ako pagkaturog eh. Agent Matulis, natap na ni Monggol. Hiyalot nagahatag akin problema. Ano ba itong babae? Hultok na kainom? Waray mamati ha akon. Kumusta yung Monggol, mga sakop? Walay pa magmatapos na katurog pa nga. Walay pa baga kumapos. Ano nga wala pa kumumpos? Klaroha daw niyo, klaroha. Ano? Ang bokol, ha ulo. Pati ang nawo. Ako na pala kung ano nga wala pa kukupos. Sige, sige. Papawaya lang niyo. Naduruhan ito ninyo pagbalbaga. Nakabulos na kami, Sir Maganto. Ayaw ka tayong Monggol, ha? Mary, mo. Anton, you! Ay, Sir Maganto. Tara na. Andam na anim armas. Anim tabon hanaw para di kita makilala hit mga pulis. Matakin na lang kita bangko gang. Ahain kita, Sir, Maganto nga bangko, Sir. Alam pa man, hanod din barangay. Hahuron. Oray bangko hahuron, huron-huronan. Sir, natural. Mapakyan ako kung hain nga dapit. Asyudad ba o hubong to kita mga bangko? Klaro na. Asyudad kita nga bangko. Tara, sunod ka mo hakon. Tara! Yes, sir. Di nga tokmol, Sir. Bangin kong magmata, Sir. Ano man? Kung numato, igsulod o tras ako. Tara, arayo pa ito natin kakatuon sa bangko. Yes, patod. Adi na kami akarti katulog kami sa syudad. Biin, ato ang target namin na bangko. Kuan, tinmawag na ko eh. Para, alam na, awarin supportahan mo mga tao nga bakapan kami. Alam na. Pares lagi pa daw na. Ano ito problema? May cashier. Yan. Pag mamulong kita, ikaw nung ka. Sigurado pagmulong. Waray lamang. Ay, kinilot ginagamit. Digital ka kiluhan para waray Lisbon. Sige, bye. May pilo. Nagbitan pagpadalagan sa nakya. Ano ko lang, Sir, hindi mo last kasin, Sir. Same as usual, dating kawi. Waray mag-aalang ay pagpusil. May nanganik kumontra, panit gwardya po sila. Pero kung Taylor bangko, Sir, ayun na ito pagpataya. Labi na po mahusay, Sir. Bis paano ka usay, pusala niyo, basta pumiyaet. Maganda. Ops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Papatayon, Sir? Sir, ayaw agad, Sir. Ay, patay itong labi na kung mausay nga Taylor, Sir. Kita may himo, basta pumiyay, magpipilitan kita na pumatay. Sir, ay mas mo po, Sir, kung para diri kita makapatahin damo. Para diri damo itong mapatay nga tao ba? Aw, kita, pagsulod ta habang ko, sugadin ni mga oras. Anay, ano na ba di nga oras, Sir?
Uy. Huh? Mag-aalas 3 palit ko na, sir. Nawa pa dito mga empleyado bangko. Kaya na bang oras niyo gusto? Kung sir, kung niyan na lang agabi, sir. Yan na kita maatake. Ayaw ito. Yan na mismo pagkapunta syudad. Maram na ako yung bubato. Maram na kamot yung bubato. Sige, sulutan na niyo yung mga tabon na mo. Ng andaman, mga armas. Kamakaaraod kan sir kapay-kapay. King ko ya kanina. Samtang kami nag-iistorya. Pastilan man. Maupay na lang waray na otro tumawag. Kaya kung tumawag sigurado, wawarningan ako. Ay, mapiraod pa. Naliri ko gud na pupudngan. Kinahanglan ako maturuglaan niya ako din hotel. Ay, sakto, mapahuwi ako kadali. Ayaw na ka paglusad. Mga pining aton kapart tungod hito nga bang. Tungod gulit bang po. Igasar na ito suka. May dako la instruction na iyo antis ka mulungusan. Suka din niya. Paggawas niya sa raksyan, diretso ka mga gwardya. Ikaw, Anton. Sir. Kami din matutukit gwardya nga ikaw, ha? Ikaw mauna hapagsako. Wala tayo paggawas ni Anton, ngan pagtutok niya ha gwardya. Boss. Tiga niyo, waray pakita mapalpakan, kinanglan dili kita mapalpak, okay ba? Okay, boss. Sir. Good luck na hatong ito lang. Sige na, pag ano mo, ikaw, lusad na. Pag una ka mo pagsako mo bangko, pagpatahaplani ka mo nga kliyente ang bangko. Marang ka na, kung sunod ka matatamo. Ano ko, sir? Ako't bahala itong gwardiya nga ada gawas. Ako't bahala. Nangan na ko ito na to sa sir. Sige na, lusad na ka mo. Okay, sir. O pa itim postura ng porma, ha? Ayaw pagpalata nga tikasan ka. Pido, dili ka lapar. Kaya naman, madagmit kita ka makasibat, ha? Sige, giwas na kita. Okay. Lord. Tidit. Ada na? Amo na. Awan, ito karon rilo man to. Pwede manggipat to. Duro ba tapat eh? Magkukuan niya, kapay dito ha, may iya pa po, ayaw na.
Porta, dali! Ang porta! Porta! Dali! Dali! Oo, maharap na kami. Kwarta, ihahatag namon. Ano pa, cellphone? Cellphone namon, alahas? Ano ka din eh? Ano ka din eh? Ihahatag namon. Ano ka din, Taylor? Manager, teller nga yan, Dali teller. ang sunod ang bagang salapi. Oo, don't worry, be happy. Nagapalin na kwarta. Puno naman ini nga bag, ha? Damo agad. Guti man din yung bag. Kitsunod. Pag magdala ka, ha? Daw pa. Taylor. Hi, ba? Di, kaya nagsayo pa niya. Daw pa. Oo, don't worry, be happy. Nga yan, teller. Don't worry, be happy. May napalin na kwarta. Puno naman ini nga bag. Damo pa. Damo pa. Taylor, guti naman na yung bag. Kitsunod. Guti man laton iyo bagit sunod pagdala ka mo hinbag ka dako. Ha? Dako nga bag. Ayawin nga guti ay kay guti ay laton sunod. Sambil kaya mo. Sambilangan na ka mo. Ano yung kwarta? Ayaw hindi nga palayapan. Nagtitin niya ko lang ng tiyan. Muna! Buti tihon pagod. Muna! Ikaw kan. Kaya na ako matintiyan, ha? Ha? Dapat magas ka. Para makakata ka, ha? Kung nakutin mo na dyan, tatanggalin ko nito. Pati ikaw! Talakan niyo ka! Ha? Para mga gamit ko dyan. Nagtitin niya ko at lawas sa tiyan! Kaya na ako liwanit. Sweldo din na bangko. Sige. Bago tayo yung sweldo. Di ba yung isa? Ano? Tapos ka na? Dali na. Bakit may makasabot sa polis? Agad ka dali. Ikaw lang mo. Dali! Agent Matulis, bato na Team CP, may natatabo nga panika sa usa nga bangko. Hanimal, wala gud babato na ni Agent Matulis sa niya cellphone. Nakaturog na daya. Waray hiya mamangnuhan tunog nga alarm han gadget ti kang bangko. Ano ba ni Alex kaya nga sugad man niya? Ba, diri na gudlot ni nagtuto hiya trabaho. Adto na liwat, tumunog nga lawatan alarm. Ngan waray pa nagresponde ang mga kapulisan. Mapugan ba ang bangkugang nga Herabert Maganto ngan Anton Yu samtang Lloyd Mongol sa nodela magmamata matapos ang imbuhat haiya nga pangastigo. Mga kasangkayan padang kita pagalin susunod ang karabahin hanaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action. Itak na yung tanan mga kasangkayan, adin sa pangabahin hanaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action. Nakigistorya hasal po ni Agent Matulis nga nakainom sa litutro nga nagkonsumisyon na loti Captain Kapay-Kapay. Kinaturugan pa yan ni Matulis samtang hiray nag-iistorya. Samtang ang bangko gang umatake syudad para mangulimbatin sa lapi. Pinagi kan Bert Maganto nga na Anton Yu nga nangaro pa yung backup Himaganto kay last cousin nga Corporal Jenny Saavedra. Samtang sa kubang bangko na dito na ang grupo nila Captain Kapay-Kapay sigan tawag kan Agent Matulis sa CP pero waray ini babato na. Dinita sumpayan anaton susumaton. Misyon, konsumisyon, in action. Ano ba natabukan Agent Alex Matulis? May dabamaraot nga natabuha iya ni nga din niya pagbato na cellphone.
Adto na liwat may dinulot signal ti kangan usa nga bangko. Totoo god. Oy. Adi man hinusa nga polis mo man. Kapay kapay. Oh. Sir, usa nga bangko ha, syudad ginsunod din bangko Ano? gang. Ano nga bangko? Kuan, bangko pa more. Ano? Ang pinakadako pagod dito nga bangko sa syudad. Sige, mabagap kita. Makato kita ha bangko pa more. Sir. Puno na itong mga salapi. Ngan lagapin mga alahas di ka nga mga empleyado. Hindi na ito na lang. Pero sige na. Tara. Anay, agi. Iba naman ini nga Iba naman ikapaklis, sir. Eh, halipot, busag na. Di naman ako na di pugtot. Magpuang ka ganin dyan mo nga kuan. Pwede ka naman yung sprint dong. Parewa, ano yun? Aray mo sa nila, alagi. Di ba nakatapuan nila nga last? Iba naman ini. Pero sige na. Hindi na ito na lang. Lagapin mga alahas di ka nga mga empleyado. Okay na. Gutihan na ito na lang abab. Pero sige na. Ang importante, may na kita daw nga kwarta. Nga sigurado ko nga pera, kamilyon yan ay hiningaton na lang. Sir. Dito pa mo kita Guys, mas kamo na, dali, gawas na kita. Sige, sina na lang mga gamot. Dali na kamo. Ba't sino ko to? Dahil may namumot ka parak. Tara, sa laksyan, dali kamo. Nga, dilalhin. Say manggod. Parang boss. Bukan anghel itong kausay. Mga loro kamo, ayaw na kamo ito. May doon naman kinakwarta. Palit na lang kamo yung video kihan. Ambisyo, ano ini? Ito na ka mga video ko. Dito na ako ang bahay mga video kita. Parang boss. Ayaw na kamo naman kinakwarta. May doon naman kinakwarta. Di palit na lang kamo yung video kihan. Tara, gusto na niyo. Di na ito, bangko. Tara na kamo. Ano na siya? Tara! Sakay na kamo, dali, sa lakyan! Salakyan. Boss! Pino! Sige, Ba't mo na pino? usas ka mo para kita umigos sa lakyan. Agoy, naguruot na kita hini, boss. Kaya rin bak mo sa labi, ako sa labi. Ako hindi lang kita. Isang lakot sa Lalo na ni Bayo, sige na! Pino, larga na! Mga kulit! Extra woman! Police! Bayo, sige na! Sige ni Bayo, sige na! Pino, larga na! Oh, mga polis! Mga polis! Pino, ano ba? Larga na! Tulo! Kaptin kapay-kapay, amo yung bangko pa more. Amo yung Dali, bangin ada pahirahay mo. Ani mo armas, anda ba? O, ska ba? Malusad kita. O, kap. Masulod kita hito nga bangko. Sir, wala na nakasikapo na ang bangko gang. Nakasikapo na, sir. Ano? Anibal, sayang lang namong pagkanhi. Nakabolit pro pamangkot kami. Ngan full bucket bala tapos waray na hira. Kanugon. Ay, okay lang ito, sir. Damo man itong bangko nga susunod na ito nga bangko gang. Nga igkakaaway ka pa, tuya ira. Ano man ito natin bubuhaton niya na, sir, kapay-kapay? Ano pa kundi imbestigaran ini para makuha nato ng impormasyon kung nirahino ito nga bangko ga. Pakita ko ito na cartographic sketch ng mga suspect. Anay, sir, dili pa ako tapos. Ma'am, ikaw ang teller din hini nga bangko. Pakisumat lahan nawunghan to nga suspect. Adi, ma'am, hatahasan usa, may arong din ha ubos si Clips. An usa, manok-manok ko na, an kahimo, an usa liwat, gwapuhon, ngan, an usa liwat, muingon. An buhok, pareho sa im, sir, medyo kurong. Parehas ito na akong buhok. Oo, may da ka-similarity.
Haimo, sir. Natuyaw adto nga idro. Upaya nga ako nawong gumawas dira ha, officer. Diri, sir. Diri imo na mong, sir. Kung makita mo to nga suspect, makikilalan mo ba? Oo, makikilalaan ko kaya akon atubangan nagsulotin bangot adto nga mga bangko nga holdupper nga group. Ali, sir, oh. Natapos ko nando ang bangko group. Ali, sir, kita ako ni Rayno ni sir. Oh. Aber, kikitaon ko daw. Sir, kaya ano nga dumako man to nimo daan nga nawong... Sorry. Daan ako nga mata. Kikitaon ko daw. Oh, sir, kaya ano nga dumako man nimo daan dako na nga mata, sir. Balit, sir. Kay ano, sir, ha? Nakilala man ako hini nga duha. Kilala mo, sir? Kilala mo, sir? Oops! Standby la. Mabalik kami. Kaumanin pipira nga pahinomdom. Na-jump man. Nakilala ako hini nga mga tawo. Kilala mo, sir? Iray na nga, sir, kapay ka. Kundi ako nagsasayo. Ini nga usahi Antonio, adi Hebert Maganto. Hira ito, sir? Kita, ikaw man nga ni nag-drawing ito. Kitaan mo pa ito nimo ka drawing. Hala, good man. Ang dati man natin kausap sa Bravo Company. Hala, amoy tiraan mga bangko. Gang, sir. Animal. Animal gud nga magantungan nyo. Gingamit ko na nila experience para manulis. Kadang miskul ni Kapten Kapay-Kapay. Kadula niya tuyo. Magawas ako din hotel. Ay, karasan ako katurog. Hiloy. Kumusta na daw, Leia? Kinuha naman niya babati, Ano natabukan, Lloyd? Wari ko na konta kay iya. Wari malo tatawag ka ako. Hanggang kalimtan na ako niya. Uy, ano na ako gawa sa ito ng hotel? Hala ka, nga. May daman ni Yelo nga. Higot ito nga bangko. Ano natatabo dito? Kaya nung napapalibutan man ni Yelo nga, may nakasurat nga ko. Caution. May mga pulis? Di dahil ito nga bangko. Ano't buot ipasabot ito nga gintulis ito nga bangko? Patay! Ato ba nga pagulan hotel nga akong ginkakaturugan? Makato ako ito nga bangko. Mangingin sayod ako. Sakto na akong tahap. Gintulis ini nga bangko. Hala, ni sir kapay-kapay? Ni doon ta ako nagpapasang nila iya. Ay, sisigong ko na niya nga. Wala ako makabato na niya mga tao. Kaya nag-responde ako. Gilanat ko ang mga hold-upper. Ginkaaway ko. Ay, sakto. Gigiusong ko ta akon. Ay, gigisiong ko ta akon bado. Sugat niya. Ito, sakto na ito. Para di na magtapi. Captain kapay-kapay. Ito.
Naging kalimtan. Captain Kapay-Kapay. Captain Kapay-Kapay. May talaga basta. Captain Kapay-Kapay. Agent Matulis, mo pa nga anhi ka. Yes, sir. Salute, sir. Carry on. Na ano ka? Sir, nakita ka man nagisit akong bado. Makurin akong anak kong kabutangan ba? Nakigpalanat pa ako mga bangkugang. Daula? Oo, sir. Gintikasan ini nga bangko, sir. Nagrespondi ako nga, nakigpalanat ako ira, sir. Ano man ang gingamit mo nga sarakyan? Waray. Ano? Oo, sir, waray. Kay dadlaganay kami. Kuang kami. Usa, duha, tulo, upat. Sigurado Sir, ka ba sir. mo ginakan o natapnan ka na ni Agent Monggol nga nagbibinuwa? Uy, tinunan ako, sir. Nagdadlagay kami. Nagdadlaganay ba kami, sir? Masasabtan na doon kung nagsusumat ka ba't ka matuoran, Agent Matulis? Sir, ginlanat ko ang mga hold-upper, sir. Patay. Sir, kanina pa ba ka mo din, Oo. Kami nag-responde din ni Habangko. Ngan susumatan ko ikaw Matulis nga ang mga hold-upper waray madadlaganay kundi may daniraging gamit nga sarakyan. Patay. Nakani nga ini, sir. Anay, ano ba ta ako maupay nga pasangil? Anay pa? Ano tayo mo masisiring? Ay, kuan, sir. Kapay-kapay. Sugad ini. Sumakay hirahin sa rakyan. Nakita ko, sir. Pati kamo, nakita ko kamo. Pero wari nila ako dumaop. Ano? Oo, amo ito. Kay sugad ini. Pagsakay mga bangkugang, nagdadalagan ako. Lumusa nira sa rakyan. Lumusad sa sarakyan? Oo, katapos paglusad nira, amod to. Nagpaplanat kami. Direk matuod ha mo, nagbibinuwa ka. Wari ka namon makiti nga hanamon pag-abot. Ay, tuura na ako, sir. Kay minanmanan ko pa, sir. Salit waray ako, makakabato na ni mo tawag. Charot. Amo ba? Sige la. Papasayloon ko nila ikaw, Agent Matulis, pero ayaw good pagpareho kan Monggol. Ay, iba ako, sir. Iba ako kan Lloyd. Mas active ako iyangan, mas baltok. Unta, hinaut unta. By the way, kalamditan na na ito. Ang importante yan na, kilala mo ba kung nirahin ito nga mga kaapihan, bangkugang? Ha? Ay, diri ko pera kilala, sir. Ihirahin o ba? Hira? Hino pa, kundi ang mga dati nga kausa mo ha Bravo Company, hi Antonio Nganbert Maganto. Ano? Kilala na ni Agent Matulis ang mga kaapihan bangkugang anuman ang magiging reaksyon kung masabtan niya nga adto hi Agent Lloyd Monggol ha grupo ni Maganto. Mga kasangkayam, padang kita pagalin susunodan karabahin hanaton susumaton. Mission, konsumisyon, in action.